السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала ший духьа долда вай. Дала вай марха, вай Ӏибадат, вай леладер ший духьа даь, къоабалдаь дӀаийцачарех долда вай. Дала вӀаший тешаме долда вай, вӀаший къахетаме долда вай, вӀаший хоза гӀулакхаца долда вай. Вай бусалба наха юкъе хила дезаш дола гӀулакхаш хьехаду вай, сийсара хоза гӀулакхаца дола хӀама дийцад вай, хоза гӀулакх дийцад вай, тховсара дӀахо сага дегӀаца хила дезаш дола гӀулакхаш хьоахадеш моттиг я вай. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Наха къинтӀера болаш бола нах, шоай гӀайгӀа, сагото гуча ца йоаккхаш, чу хьулъеш бола нах, Даьла-м дика дераш дукха безаш ва яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабу, наха гешт деш бола нах а, моллагӀа шийга хало еча, цунна сатохаш бола нах а. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إنما تحرم النار, жожагӀате хьарам я шоана, على كل هين لين قريب سهل, кӀаьда волаш вола сага, нахаца атта волаш вола сага, наха цхьа гаьна воацаш, цхьа юхе, цхьашта атта волаш вола сага, цу сага жожагӀате хьарам я шоана яхаш, Элчано ший хьадисагахь хьехаду. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما يباعدني من غضب الله عز وجل. Цхьан саго хаьттар аьнна доагӀа пайхамарга. عن أبي Ӏумарах дийцад ер, Даьла раьза хилва, أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар цо, фу дар цо хаьттар: ما يباعدني من غضب الله عز وجل, Даьла эгӀазлонах со гаьна варгвола хӀама хьеха сона, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Дала ший эгӀазло сона ергйоацаш, из Даьла сона эгӀаз гӀоргвоацаш дола хӀама хьеха сона, аьнна. Элчано аьлар, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: لا تغضب, хьо хье эгӀаз ма ахалахь, аьнна. Хьо эгӀаз ца ухе, Даьла эгӀаз гӀоргвац хьона яха маӀан да цун. ЦӀаькханахьа عن أبي الدرداء дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: قال رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо аьлар пайхамарга: دلني على عمل, Ӏамала тӀехьа тӀанийсве со, хӀай Даьла Элча, يدخلني, со, يدخلني الجنة, ялсмале со чувохийтаргволаш йолча Ӏамала тӀанийсве со, аьнна. قال, цо аьлар, قال رسول الله, Даьла Элчано аьннад, аьнна: لا تغضب, эгӀаз ма ахалахь, ولك الجنة, ялсмале хьа я хьона, аьннад пайхамаро. Хьал эгӀаз ма ахалахь, ялсмале хьа я хьона, аьнна. ЭгӀаз ахар во дакъа да из. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар хьоахадаьд, قال, аьнна: ليس الشديد, чӀоагӀа вар вац шоана, بالصرعة, цо цхьа ка еттар аьнна, из тохалуш вар аьнна, إنما الشديد, чӀоагӀа вар ва шоана, الذي, из, يملك نفسه, ший дегӀа, عند الغضب, эгӀазлон гарга, эгӀаз вахача ший дегӀа доал деш вар. ЧӀоагӀа вар вац, йоах цу хьадисо, сиха волча эгӀаз вахача корзагӀа лелхар. ЧӀоагӀа вар ва шоана эгӀаз вахача хана ший дегӀа доал деш вар. ЦӀаькханахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن العبد, Даьла лай, ليدرك بالحلم, кӀаьда-мерза хилар бахьан долаш, درجة الصائم القائم, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан Ӏибадата ура латташ вола сагага кхоач шоана, мел кхоач кӀаьда-мерза вола саг. Хьал иззал хоза лаьрхӀа дакъа да нахаца кӀаьда-мерза хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من دفع غضبه, ший эгӀазло юхатеха саг, ший эгӀазлон доал даь саг, رفع الله عنه عذابه, Дала Ӏазап дӀаайдергда ший Ӏазап цу сага тӀера. ومن حفظ لسانه, ший мотт лорабаь саг, ستره الله عورته, Дала цун къайле, цун Ӏоврат Дала лорадергда хьона, наха юкъе ирча воаккхаргвац, йоах. Хьал цо эгӀазло юхатехача, цу эгӀазлонца никъ а ца беш, ше эгӀазвахача хана сабаре хуле, Дала ший Ӏазап, цунна тӀадоагӀаш дола Ӏазап юхадоаккх хьона, йоах. Цунна тӀадена латте, из Ӏазап дӀадоаккх хьона. Дала йоах Къуръан тӀа: «ادفع بالتي هي أحسن». МоллагӀа хӀама хьайна духьал доале, хозагӀдар духьал даьккхе, юхатохалахь из, йоах, хозагӀчунца. قال, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصبر, сабар, عند الغضب, эгӀазвахача хана, والعفو, гешт дар, хьо къинтӀера валар, عند الإساءة, хьайна во хӀама дича. فإذا فعلوا ذلك, из хӀама Ӏа дой, эгӀазвахача хана сабар дой, хьайна наха во дар дича, цунна духьала хьо Даьла духьа къинтӀера воалаш хуле, عصمهم الله, Дала уж нах лорабу хьона, йоах цо. وخدع لهم عدوهم, цар моастагӀа царна хьоасталургва хьона. Дала моастагӀа хьоаставергва царна, Дала лорабергба хьона уж, йоах цо. Хьал иззал хоза дакъа да сабар хилар, гешт деш хилар. Вай пайхамаро цӀаькха а хьехаду: «ما من جرعة أعظم أجرا». Къург ма бац, къург бича дукхагӀа Дала маьл луш, хӀана аьлча моллагӀа цхьа хӀама тӀанийсдеш саго из халахетий къург бух цо, оалаш дар-кх вай, цу халон къург баьб цо аьнна. Иштта саго къург бича, Дала дукхагӀа луш бола, дукхагӀа маьл луш бола къург бер малагӀа да عند الله من جرعة غيظ كظمها عبد ابتغاء وجه الله. Даьла духьа, Даьла лаьца, шийга ена йолаш йола саготон сабар даь, са а теха, Даьла духьа, цо из къург бича, цул безагӀа болаш бола къург къонахчо хӀама бергбац аьнна, иштта пайхамара хьадис да. Вай пайхамаро цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كظم غيظا», эгӀазло чухьулъяь саг, «وهو قادر على أن ينفذه», из юхадекъа низ кхоачаш ва из, из юхаде низ кхоачаш ва из шийна хьадаь зулам. Из ший низ кхоачаш воллашехь, цу эгӀазлон са а теха, цо цунна къург баь, из эгӀазло цо чухьулйича, «دعاه الله على رؤوس الخلائق», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Даьла кхайкарал, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаргда цунга. Деррига халкъа юкъе дане, махьшаре адам дӀаэттача хана, «حتى يخيره من الحور العين ما شاء», хьайна лайнар хьур Ӏайн мехкарех Дала лу хьона аьнна, кхайкарал доагӀаргда цунга къематдийнахьа, Дала цунна совгӀат дергда цунна дунен чухьа ший эгӀазло цо чухьулъяр бахьанца. Дала Къуръан тӀа йоах: «والكاظمين الغيظ», эгӀазло чухьулъеш бола нах, «والعافين عن الناس», наха гешт деш бола нах, «والله», АллахӀ, «يحب المحسنين», уж дика деш бола нах дукха безаш ва шоана АллахӀ, йоах Дала Къуръан тӀа. Хьал тӀаккха Дала дукха безача нахах ба-кх вайна юкъе дукха довнаш дӀадаьха нах. Ший эгӀазло чухьулъяь, дукха довнаш хиннача метте цӀийнаш дита дукха нах ба вайна. Вешта халахетар хиннача метте халахетар дита нах ба вайна. Дала Къуръан тӀа «يحب المحسنين», дика дераш дукха безаш ва со, йоах, Далла дукха безаш бола нах ба уж. Дала диканца бекхам болба дика хӀама хьа мел дечунна. وعن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар аьнна: «ما نقصت صدقة», сагӀо, «من مال», хьа рузкъанах хӀама сагӀо эшадац хьона. «وما زاد الله عبدا بعفو», саго Даьла духьа гешт дича, из саг, «إلا عزا», веза хиларгахьа мара соввалац хьона, Далла гарга веза лу хьона из, наха юкъе сий хул хьона цунна, цо гешт дар бахьанца. «وما تواضع أحد لله», Даьла духьа цхьа саг хьаставалча шоллагӀчоа, из хьасталург ма вац хьона, «إلا رفعه الله», Дала из даржашкахьа лакхвоаккхаш мара, цун сий лакхдоаккхаш мара. Иззал хоза болх ба Даьла духьа хьадеш дола хӀама. Даьла духьа вай вӀаший хьастадалар, вай вӀаший къахетаме хилар. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أعطي», Дала шийна хӀама далча, Дала шийна дика дича, «فشكر», хоастам бича, «وابتلي», шийна бала тӀакхаьчача, «فصبر», сабар дича, «وظلم», ше зулам деш, шийгара во хӀама даьлча, «واستغفر», Везан Даьла, гешт делахь сона аьнна, тоба даь Даьлага из хьаставалча, «وظلم», наха цунна зулам дича, فغفر, цо гешт дича, ثم سكت, тӀаккха сецача, فقالوا, цар аьлар: يا رسول الله, ثم سكت, тӀаккха пайхамар сецар, кхы хӀама хьоаха ца деш. فقالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, ما له, из Ӏа Ӏобувцаш бола болх беш сага, шийна Дала далча хам беш волаш, шийга бала кхаьчача сабар деш волаш, ше гӀалат ваьлча гешт дар дехаш тоба деш волаш, шийна наха зулам дича къинтӀера воалаш гешт деш волаш, цу сага фу хургда, я РасулаллахӀ, аьлар цар. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, أولئك لهم الأمن وهم المهتدون. Уж нах шоашта тешам болаш ба, уж нах Дала нийсбаьраш ба, аьнна хьоахабар уж. Дала цу нахах долда вай, дика хӀама хьадеча нахах долда вай. Далла гарга Дала даржашкахьа шийгара лакхдоахаргдолчарех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من سره أن يشرف له البنيان وترفع له الدرجات فليعف عمن ظلمه ويعط من حرمه ويصل من قطعه. Шийна дезаш вола саг кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала шийна сий долаш дола цӀа догӀар дезаш вола саг, ший даржашкахьа лакхвалар дезаш вола саг, шийна зулам даьчоа гешт долда цо, шийна хьа ца луш волчоа дӀалолда цо, шийх дӀахаьда вагӀаш волчох гаргало эгӀа а, цох дӀахотталолда из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЦӀаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم, шо тӀанийсде аз, على ما يرفع الله به الدرجات, даржашкахьа шо лакхдоахаргдолча хӀаман тӀанийсде аз шо? قالوا, цар аьлар: نعم, нийсде, аьнна, يا رسول الله. قال, элчано аьлар: تحلم على من جهل عليك, хьайна тӀехьа Ӏовдале гучайоаккхачунца кӀаьда-мерза хила. وتعفو عمن ظلمك, хьайна зулам даьчунна гешт деш хила. وتعطي من حرمك, хьайна хьа ца луш волча сага дӀалуш хила. وتصل من قطعك, хьайх дӀахаьда вагӀачох дӀахотталуш хила. Из да хьона Далла гарга шун даржаш лакхдоахаргдола хӀама, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхад из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. عن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьннад, аьнна, аьлар цо: ثلاث, кхоъ ва, من كن فيه, ثلاث, кхо хӀама, من كن فيه حاسبه الله حسابا يسيرا. Кхо хӀама шийгахь хиннача сага Дала атта хьисап дергда. وأدخله الجنة برحمته, Дала ший къахетамца ялсмале вохийтаргва из, аьннад. قالوا, цар аьлар: وما هي يا رسول الله؟ Фуд уж кхо хӀама? تعطي من حرمك, цӀаькха а йоах пайхамаро, хьайна хьарам даьчох дӀалелахь, хьайна хьа ца лучох дӀале. وتصل من قطعك, хьайх хаьда вагӀачох дӀахоттале. وتعفو عمن ظلمك, хьайна зулам даьчоа къинтӀера вала. فإذا فعلت ذلك, Ӏа из хӀама хьадой, تدخل الجنة, ялсмале гӀоргва хьо, аьннад пайхамаро. Хьал уж хьадисаш лораде деза вай, элчан васкеташ да уж. Вай оамал мишта я, саго оал: со волча хӀама вена вац из, со волча хинна вац из. Из къамаьл укх хьадисаша дӀа а даьккхе, хинна веце хьога дӀагӀо, йоах пайхамаро. Пайхамаро йоах хьога дӀагӀо. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Нагахьа санна хьона хӀама дахьаш венав из, хьона тӀормеш дукха дӀа хӀама дахьаш венав из, хьо хьай дӀа хӀама ийца юхавахача, Ӏа дер фуд, хьайца лерхӀам хьабаьннаде, лерхӀам юхабе воалл хьо. Амма бакъда хьайна хьадала ца тугаш вагӀаш ва саг, Ӏа цунна дӀа а дихьа далча, Ӏа хьайна денна даьмаш лу из, Ӏа Даьла духьа лу из. Хьал Дала мел-мел совбоаккхаш да ер. Масала, хьо волча хьавагӀац, хьох ийгӀа вагӀа, а хьо Даьла духьа дӀа а вахе дӀахотталу. Хьо хинна веце соввоагӀаргва. Иштта уж хӀамаш а пайхамаро вайна хьалхадоахаш дола хӀамаш да уж, уж хӀамаш лохера хӀамаш дац уж, лакхера хӀамаш да уж. Лакхера хилара маӀан фуд цар? Ялсмале саца моттиг еш хӀамаш да уж. ТӀаккха ялсмале лохаш болча наха, ялсмале кхача ловш болча наха элчан васкеташ хьаэцар да, элчан васкетаца Ӏамал яр да. Вай пайхамаро цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: къахетам бе, ارحموا, оаш къахетам бе, ترحموا, шух къахетам бергба. واغفروا, оаш гешт де, يغفر لكم, шоана гешт дергда шоана. Хьал оаш нахах къахетам бой, йоах Дала, оаха шух къахетам бергба. Оаш наха гешт дой, шоана Дала гешт дергда, йоах. Хьал Даьла къахетам мел боккха ба. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من رجل, къонах ма вац, يجرح في جسده, цун дегӀагахь чов яьй, масала, فيتصدق بها, Даьла духьа сайна яь чов аз ютт, йоах цо. إلا كفر الله تبارك وتعالى عنه, Дала цо чов йитар бахьанца, шийна яь чов Даьла духьа цо йитар бахьанца, مثل ما تصدق به, из цунца цун шийна доагӀаш дола хӀама сагӀийна далча миссел Дала маьл язбу цунна. ЦӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро: من تصدق بدم, цӀий Ӏодахача метте, из цӀий дитад, Даьла духьа дитад оал-кх вай цӀий, أو دونه, е кхыйола чов йитай, كان كفارة له يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цо дита долаш дола хӀама Дала каффарат даь, цун къинош Ӏодоахаш, Дала духьалдоаладергда цунна. Вай пайхамар хилар хьехаду, Абу Дардас дийцад-кх ер, пайхамар хезар оалаш аьнна: ما من رجل يصاب بشيء في جسده, сага дегӀагахь хӀама кхаьчача, цунна бала беш, цунна чов еш, цунна халахетар деш хӀама кхаьчача, فتصدق به, цо из Даьла духьа дитача, цунна цо сагӀа дича яхар, Даьла духьа дитача, из хӀама дергма дац цо, إلا رفعه الله به درجة, Дала из цо дар бахьанца даржангахь из хьалаайвеш, وحط عنه به خطيئة, из бахьанца Дала цунна тӀера цун гӀалатло Ӏодоаккхаш мара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إذا جمع الله الخلائق, Дала халкъанаш гулдича, نادى مناد, кхайкарал доагӀаргда: أين أهل الفضل, камаьршал Дала шоайга яь нах мичаб аьнна. فتقوم ناس, нах хьагӀоттаргба, وهم يسير, дукха бац уж. فينطلقون سراعا إلى الجنة, сиха ялсмален тӀагӀоргба уж. فتلقاهم الملائكة, малейкаш духьалкхетаргда царна тӀаккха. فيقولون, цар аргда: إنا, тхона, نراكم, шо бӀаргагу, سراعا إلى الجنة, сиха ялсмаленга долхаш да шо. فمن أنتم, фу нах да шо, малаш шо? فيقولون, цар аргда: نحن, тхо, أهل الفضل, камаьршалон ахӀлой да тхо, Дала камаьршал яь нах да тхоашца. فيقولون, цар аргда: وما فضلكم, фу бахьанца из камаьршал Дала яьй шуга, аьнна. فيقولون, цар аргда: كنا, тхо дар, إذا ظلمنا, тхоашта наха зулам дича, صبرنا, сабар дора оаха. Даьла духьа сабар дора оаха. وإذا أسيء إلينا, тхоашта наха во хӀама дича, мол хьагучаяьккхача, حملنا, кӀаьда-мерза хулар тхо. فيقال لهم, цу нахага аргда: ادخلوا الجنة, ялсмале чугӀо, аргда царга. فنعم أجر العاملين, оаш санна йолаш йола Ӏамал хьаеш наха Дала луш бола маьл дика ба шоана. Иштта хьоахадаьд пайхамар цхьан дийнахьа Ӏохайна вагӀар ший асхьабашца. Асхьабаша йоах, пайхамар велавенна бӀаргавайра тхона. Царг гучайоалаш велавелар пайхамар. فقال له عمر, Ӏумара аьлар цунга: ما أضحكك يا رسول الله, хӀай Даьла элча, хьо велаваьр фу хӀама дар? СенагӀа велавелар хьо, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: رجلان, ши къонах вар, من أمتي, са умматах, جسيا بين يدي رب العزة, ши къонах бӀаргавайра шийна, Далла хьалхашка этта, Дала барт-хоаттам эцаш. فقال أحدهما, цу шиннех цхьанне аьлар: يا رب, са Даьла, خذ لي مظلمتي من أخي, укх са вошас, укх са бусалба вошас зулам даьд сона дунен чухь. Укхо сона даь зулам укхунгара хьадех аз. فقال له, Дала йоах цунга тӀаккха: كيف تصنع بأخيك؟ Ӏа укхунгара хьа ма дехий хьайна укхо даь зулам. ولم يبق من حسناته شيء. Цу хьа вешийна, цу хьа вешийга дац-кх хьона хьадала хӀама, дац-кх. Дикаш дац цунна хьона хьадала. Дикаш кхоачашденнад цунна. قال, тӀаккха цо йоах: يا رب, са Даьла, فليحمل من أوزاري, са къинош дӀатӀадахка цунна, йоах. Пайхамара бӀаргагу из хӀама, шийна из бӀаргагургда велавенна хиннав пайхамар. ТӀаккха из къамаьл ше Ӏоде волавелча, Ӏумаро хаьтта-хаьтта из къамаьл хьаде волавелча, цу къонахчо хьадала сона дика деце, са къинош цунна дӀатӀадахкал, Везан Даьла, аьлар цо. وفاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبكاء, пайхамара бӀаргех хий Ӏодахар. ثم قال, пайхамаро аьлар: إن ذلك, из, ليوم عظيم, хала ди да шоана из къематди, аьлар цо. يحتاج الناس, адам хьашт хулаш дола ди да шоана из, أن يحمل عنهم من أوزارهم, шоай къинош кхычарна дӀатӀадахка, иззал адам дийха хьовзаш дола ди да шоана из. Иззал хала долаш дола ди да шоана из. Пайхамара Дала из къематди хьаэтта, из ши къонах Далла хьалхашка латташ санна, Дала ший низ кхачарца пайхамара бӀаргадайтад из. فقال الله, Дала аьлар тӀаккха: للطالب, хьадехаш волчунга, са хӀама хьада яхачунга, йоах: ارفع بصرك, хьай бӀарг хьалаайбел, йоах Дала. Хьал урагӀ хьажал, فانظر, хьажал, فرفع, ший бӀарг хьалаайбир цо, فقال, тӀаккха аьлар цо: يا رب, са Даьла, أرى مدائن, шахьараш бӀаргагу сона кийчъяь латташ. من ذهب, дошонах кийчъяь латташ шахьараш а, цӀенош, гӀалаш, وقصورا, гӀалаш, من ذهب, дошох, مكللة بلؤلؤ, жовхьарашца кхаьла йолаш. لأي نبي, малагӀа пайхамара кийчъяь Ӏа ер, Везан Даьла, аьлар цо. هذا. أو لأي صديق هذا, малагӀа бакълийнача сага кийчъяь Ӏа ер. أو لأي شهيد هذا, малагӀа гӀазота веннача сага кийчъяь моттиг я ер, аьлар цо. قال, Дала йоах: из хьанна кийчъяьй хой хьона? لمن أعطى الثمن, цунах боагӀаш бола мах хьабенначоа дӀалургйолаш кийчъяь я-кх из, аьлар цо. قال: يا رب, са Даьла, йоах тӀаккха укх саго, ومن يملك ذلك, цунах дӀабала мах хьанга хургба, из ший доалахьа мах бар малув, хьанга да цох дӀадала хӀама, аьнна. قال, Дала йоах цу сагага тӀаккха: أنت, хьо ва-кх, تملكه, из доалахьа беш, из мах хьога ба-кх, цох хьадала хӀама долаш хьо ва-кх. قال, цу саго йоах тӀаккха: بماذا, сенца да из, мишта дӀалургба аз мах, мичаб из мах? قال, Дала йоах цунга: بعفوك عن أخيك, Ӏа хьай вешийна гешт дой, из ба-кх цох хьалургбола мах, йоах Дала. قال: يا رب, йоах цо, са Даьла, فإني, со, قد عفوت عنه, цу сай вешийна къинтӀера ваьннав-кх со, йоах цо, аз гешт даьд цунна. قال الله, Дала йоах тӀаккха: فخذ بيد أخيك, хьай веший кулг хьалаца тӀаккха, Ӏайха цунна гешт даь дале. Гешт деш цу хьай веший кулг хьалаьце, وأدخله الجنة, из хьай бусалба воша ялсмале дӀачувога, йоах цунга Дала. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар тӀаккха, عند ذلك, ше дийца ваьлча: اتقوا الله, Даьлах кхера, аьлар. وأصلحوا ذات بينكم, шоашта юкъера юкъ тоае, аьлар пайхамаро. فإن الله, Дала-м, يصلح بين المسلمين, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала-м бусалба наха юкъера юкъ тоаергья шоана, иштта цох мах дӀа а луш, хӀаьта-вета вӀаший къинтӀера доахаргда шо Дала. КъинтӀера довла йоах шуга Дала, аьнна, из хьадис доаладир пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الراحمون, къахетам беш бараш, يرحمهم الرحمن, Дала къахетам бергба хьона царех. ارحموا من في الأرض, лаьттарчарех оаш къахетам бе, يرحمكم من في السماء, сигаленарчар шох къахетам бергба шоана, йоах. Укх дунен чухь вай из гешт даь, вай къинтӀера даьлча, Дала цу къематдийнахьа луш болча маьлал хозагӀа бола маьл ца лой, кӀезигагӀа маьл лургбац вайна. Цудухьа Дала хӀаьта-вета къематдийнахьа вӀаший къинтӀера доахаргда вай. Укх дунен чухь вай къинтӀера доале, Дала боккхагӀа бола маьл а бенна, доккхагӀа дола совгӀат а дергда вайна. Цудухьа къинтӀера довла, вӀаший гешт де, вӀаший дукха деза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لن تؤمنوا, шо иман диллане иман дилла ма дац шоана, йоах, حتى تراحموا, шо вӀаший къахетам беш хилалца. قالوا: يا رسول الله, аьнна, аьлар цар тӀаккха. كلنا, тхо, رحيم, дерригаш къахетаме ма дий тхо, аьнна, аьлар асхьабаша. قال, Элчано аьлар: إنه ليس برحمة أحدكم صاحبه. Шох цхьаннес шийна уллача сагах къахетам бора яхаш, из бац шоана къахетам, аьлар цо. ولكن رحمة, къахетам, ولكن رحمة العمة, Ӏама долаш, массанега дӀакхоачаш, масса болча нахаца хьо къахетаме хилар, из ба хьона къахетам, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхар из. Уллув хьайна юхе латташ вола цхьан сагаца, шин сагаца хьо къахетаме хиннав аьнна, валац хьо, масса болча нахаца хьо къахетаме хилар, из ба из къахетам, аьнна, Элчано белгалдаьккхар. Элчано йоах: «من أعطي حظه من الرفق», кӀаьда-мерза хиларах шийна дакъа денна саг, «فقد أعطي حظه من الخير», Дала диканах дакъа денна саг ва из. «ومن حرم», шийна хьарам даь саг, «حظه من الرفق حرم حظه من الخير», дикача хӀамах дола дакъа шийна хьарам даь саг ва из, йоах. КӀаьда-мерза хилар шийна денна саг, къахетаме хилар шийна денна саг, Дала диканах дакъа денна саг ва из. КӀаьда-мерза хилар, из къахетаме хилар шийх дӀадаьккха саг, дикален дакъа шийх дӀадаьккха саг ва из, йоах. Тахан адамна бала бесса латта ха я ер. Тахан из бала дӀа мишта айбергба вай? Вай дуӀаш дийцад, вай тобаш дийцад. Иштта бала дӀаайбеш долча бахьанех бахьан да, вай вӀаший къахетам бой, Дала йоах, шух къахетам бергба шоана. Оаш вӀаший гешт дой, шоана гешт дергда шоана. Цудухьа вӀаший гешт дар, вӀаший къахетам бар, кӀаьда-мерза оамал Ӏомаяр ший дегӀаца, шога оамал йолча дӀа а йоаккхаш, бусалба нах вӀаший къахетаме хилар куц долаш ба, бусалба нах гешт деш куц долаш ба, хӀана аьлча Даьла гешт деш ва, Даьла къахетам беш ва. ТӀаккха из Даьла дукха веза яхар, цу Даьла куцаш вай хьаэца ца гӀерте, цу Дала яхаш дола хӀама вай де ца гӀерте, бакъ хилац вай. Даьла гешт деш вале, вай гешт деш хила деза. Даьла къахетаме вале, вай къахетаме хила деза. Уж моттигаш лохера моттигаш яц уж. Гешт дари къахетами яхар цхьа иштта дицдолташ, дӀадалийта йиш яц уж хӀамаш. Тахан е бала бесса денош Даьла вай ца дезаш вац. Ший лаьш ца безаш бесса бала бац ер, Дала шийна дукха дезандаь, оаш леладеш дола во хӀама дӀа а даьккхе, шийна тӀадерза йоах Дала, шийна гаргадувла йоах Дала, ший динца йолаш йола гаргало тоае йоах Дала. Иштта уж моттигаш вай ламаз цӀендеш далац вай, марха цӀендеш далац вай, вай Ӏодувцаш мел латташ дола уж доакъаш, къахетаме хилар, тоба дар, дуӀа дар, вӀаший къахетаме хилар, хоза гӀулакх хилар, уж деррига доакъаш, бусалба дин яхаш йола гаьна ткъовренаш я уж, уж ткъовренаш хьадийна еза вай масса йолча оагӀорахьа. ТӀаккха Далла дӀагаргадахараш хул вай, Далла дукха дезараш хул вай, тӀаккха Дала тӀера бала дӀаайбергбараш хургда вай. Къахетаме волча Дала ше вайна бусалба мел волча сага тӀера, деррига Ӏаламан укх дунен тӀара бала дӀаайболба, Дала йоккха паргӀато йойла вайна. Дала вай унахошта могаш боацаш нах ба вай, Ӏуйкъе ламаза гӀайттача дуӀаш де деза вай, больницашта нах ба вай дуӀаш де яхаш. ХӀара ламаза тӀехьа, парз ламаза тӀехьа дуӀа де цу наха. Ӏуйкъе гӀаттача дуӀа де цу наха. Марха достача хана дуӀан жоп луш йола ха я, дуӀа де цу наха. Молла кхайкачул тӀехьа дуӀа де цу наха. Иштта уж нах бехаргбар вай, воашаш дехаргдар вай, вай мохк бехаргбар вай, бусалба нах бехаргбар вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.